Batang berita ngalih hari tu. Sarawak minta kuasa ari Perintah Besai dikena nyiri Komiti PPN enggau PPK. Bilun kargo chara baru PPNS nganjung asil betanam betupi ke Singapura. PUNB ngagai belanja 111 juta ringgit dikena nyaup orang dagang Bumiputera di Sarawak kenyau ari taun 2014. Graduate Sarawak Skill enggau Kolej Universiti ICAS ngipak peminta industri. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Berita Nukas Bagi Iban. Perintah Sarawak minta Perintah Besai mulaika baru kuasa nyiri kaban komiti direktor AJP Gerempung Orang Bekebun Negeri, PPN, enggau Gerempung Orang Bekebun Menua, PPK, nitihka Sepekat Malaysia 1963, MA 63. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, kuasa nyiri ke dikembuan Perintah Sarawak nya deka ngerumban agi pemansang sektor betanam betupi di Sarawak. Ku iya, Menteri Industri Pemakai, Komuniti enggau Pemansang Kandang Menua, MFICOT, Sarawak, Dato Sri Doktor Stephen Rundi deka berandau enggau Luyar Besai Sarawak, Datu Safri Ali berati silih agi peminta nya sebedau dikenatai ngagai Perintah Besai. Kena ikan udah dapat kuasa, Peseran Peladang berilah kuasa turunkan. Nak kian kita jua. Nak 50 juta. Ni ada kerajaan pusat negeri jua meri. Bangunan negeri juga meri. Godang negeri juga meri. Minta maaf ma. Presiden nafas. Nak malah padi kita juga ngeluar 500 juta kelak tahun baru. Sampai 1 bilion. Jangan kita malah kuasanya ngambil. Ni peti. Tak ya. Ya. Kita bangun kuasanya. Sik boleh. Kongsi lah. Mun kita Sarawak yang mengeluarkan. Kita kira sama lah beri kuasa turunkan kepada menteri atau undi untuk melantik. Iya bejaku munyi nya maya pengerami bejadi bangunan gerempung orang betanam betupi Negeri Sarawak PPNS di Kota Semarahan hari 3 tu tadi. Sebedau tu, Menteri Kemegai Pengawa Betanam Betupi di Sarawak diberi kuasa nyiri AJP ungkup PPN enggau PPK. Taja pia, kuasanya dibatak pulai ba taun 2018 suba lalu diberi ngagai Menteri Betanam Betupi Malaysia taja Pengawa Betanam Betupi ari baruh rintai negeri ba Konstitusyen Perintah Nesai. Nangkan nya, maya berandau enggau media, Datuk Patinggi Abang Zohari madah, Perintah Sarawak mega deka ngaga siti agi gudang baru ba tuju nyukung pengawa eksport asil pemakai ngagai menua bukai. Ku iya, pengawa nya deka bekenaka belanja 17 juta ringgit bela disempulang enggau perengkaguna moden nyengkaum begunan baru PPNS. Ba pekara bukai, Datuk Patinggi Abang Zohari madah bilun kargo deka nyadi chara baru dikena ngemuntangka pengawa nganjung asil betanam betupi ari Sarawak ngagai Singapura. Ku iya chara nya deka ngemuntangka agi pengawa nganjung lalu ngeradang mayuh agi awak betanam betupi Sarawak nyual asil ngagai makit antarabangsa. Berindik ari nya, iya minta Gerempung Orang Bekebun Negeri Sarawak, PPNS, ngira ungkus nyiwa bilun kargo dikena ngatur belanja. Kalau lah Semenanjung nyewa lori, kita nyewa belon. Belon kargo kecil hantar ke Singapura. Pukul 6 pagi, datang pukul 8, terus masuk ke supermarket. Sewa kan? Sibuk bisi belon dulu. Dia juga kita ngantar hasil buah-buahan. Singapura lagi ngantar ke tempat yang lain kerana center, entrepot. They send to the other areas. Kalau ia berlaku, Persatuan Peladang manage marketing, cara baru, maknanya pasaran-pasaran kita, revenue bertambah, income bertambah. Sebab ya saya berani bagi 10 juta. Polah bajet berapa gaga nyewa belon? Dua trip satu hari berapa? Berapa ikan boleh dihantar? Buah berapa hantar? Jadi you calculate what is the cargo like and then kita nanya lah berapa sewa belon. Jadi apabila tu kita pasarkan sampai ke apa nama Singapura, antar Nusantara, kena jauh ya tu dah datang. Ketek aja. Mayanya mega Dato' Patinggi Abang Zohari madah bangunan baru PPNS ke berungkus 20 juta ringgitnya disikap dengan perengkaguna pemadu baru ngambil ke pengawak nyual dengan meli hasil bertanam bertupik muntang agi. Ba pengeraminya, Dato' Patinggi Abang Zohari belanga matak pengawak nyuak ke pemerik turut wang pelajar berserimbai MAT PPN 2024. Perbadanan Usahawan Nasional Berhad PUNB udah ngagi belanja 111 juta ringgit kenyau ke udah ditumbuh hari tahun 2014 nyaup lebih 300 orang dagang Bumi Putra di negeri itu. Chairman PUNB Tan Sri Asri Sani Abdullah Sani Mada penyampainya boleh ditambah di dekatnya pengerembai ekonomi di Sarawak. Perkembangan ekonomi di negeri Sarawak ini semakin rancak. Tentu sekali ramai usahawan yang akan mengambil bahagian dan tentu sekali juga mereka memerlukan sokongan dan juga kekuatan kewangan modal, kewangan dan sebagainya. Di situlah PUNB akan dapat membantu untuk memastikan bahawa setiap usahawan di negeri Sarawak ini yang berpotensi dan layak, sekiranya mereka ingin menyertai projek-projek di ekonomi di Sarawak ini, akan merasa mereka dapat bersaing dengan lebih lebih mantap melalui sokongan daripada PUNB. Itu saja. Ia madah munyinya ngagai media udah ngatur penemuai bahasa ngagai Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg di Wisma Bapa Malaysia di Kuching hari 3 tu tadi. Tan Sri Asri Sani megak madah kesukung belanja ke diberi ukai seminat nyaup merik pukuk tak megak diberi latih. Sama bisi datai mayanya Sapin Menteri Dagang Antarabangsa Industri Ngau Pemeranak Pukuk Sarawak Datuk Dr. Malcolm Mussen Lamoh ngau Tuai Pegawai Eksekutif PUNB Izwan Zainuddin. Graduate ari Palan Pengelandik Ngek Perintah Sarawak bakal Sarawak Skill engau College University ICATS di aku Nipa Guna Industri nyau pemansang ekonomi ngau teknologi negeri tau. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg Mada, Perintah Sarawak cakah ngemansang ke nembiak ngambil ke belak ngemujur ke tujuh penumbuh pelin pemansang udah COVID-19 PCDS 2030. Koya tu bela diperhati ke bak industri aerospace, ekonomi digital, kelimpah pengawan napi ubah klimat. Ia berjaku munyinya nengah teks ke dibaca Menteri Pelajar Inovasi dengan Pemansang Pengelandian Sarawak, Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn, maya pengerami Convocation ke-26 Sarawak Skill ngau College University ICATS di Palan Convention Borneo Kuching BCCK Ditu Ari 3. Kumpulan Institusi Pengajian Sarawak Skills melalui ICATS University telah menubuhkan Fakulti Aero Angkasa. ICATS University College akan memberi tumpuan kepada subjek seperti astronomi, fizik, kimia dan algorithms, iaitu subjek sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik. In short, STEM. Ia kemegat Chancellor College University ICATS Mada, fakultinya bisi subjek berkaul teknologi aerospace yang kau mengagak komponen engau kerban bilon. Ba convocation ke-26 serak tu, 982 graduate yang kau 663 ari Sarawak Skill engau 319 ari College University ICATS dirami. Atlet para olahraga. Philemon Liron Dionysus mujur mai pulai midul emas ari pekit Belanda 200 meter para lumba Sukma ke-21 Sarawak 2024. Enggau nya, atlet bangsa Kenya ari Kapit nya udah bulih tiga midul emas. Iya ngerikod 26.65 saat ba kategori lelaki T11 ngalahka atlet Johor Muhammad Rafiq Farhan Saiful Nizam enggau bakih sama tim Sarawak Ranggong Unggang. Sebedau tu, Philemon ke berumur 29 taun mega mujur bulih midul emas ba 100 meter lelaki T11 enggau 400 meter lelaki T11. Maya dirandau media, Philemon madahka pengaga diri nempa pemujur nya. Saya sangat happy lah dapat tiga gold untuk kali ini sebab pas sendiri lagi kan memang target memang dua sebenarnya, sebab 400 ni saya tak target, tapi happy juga lah boleh dapat, boleh empat. Sebenarnya saya injured, so saya try lah untuk tingkatkan semangat untuk dapatkan three gold, so saya very happy lah dapat untuk hari ini saya dapat. Kelimpah ari nya, iya ngarapka pemujur nya mai peransang ngagai iya ke bisi juluk ati besemekih ba renggat antarabangsa maya para lumba Asia Tenggara ila. Kelimpah ari nya, siku agi atlet olahraga para Sarawak, Jamal Nasir Zulkiflis bela nyaup nambah midul emas ngagai tim Sarawak. Pemujur nya datai ari pekit rejam lembing ti bela nempa rikod baru lumba nya. Midul pirak ba maya nya diempu atlet Selangor Muhammad Amirul Abdul Rauf lalu midul engkeraju diempu atlet Sabah Samri Buta. Pengawa nyuaka perais ke diatur hari Tiga tu tadi dipenyadi Sapit Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Dato' Muhammad Razi Sitam enggau Dato' Rosey Yunus. Maya dirandau media, Jamal Nasir madahka diri berasai gaga ati ulih nyaup nambahka agi penyampau midul emas ungkup tim Sarawak. Memang perancangan memang saya mau berlatih sungguh-sungguh khas untuk Sarawak lah, kerajaan Sarawak, untuk tim Sarawak. Kami orang memang mau cuba naik sikit lah. Memang mau emas sikit lah. Tim para nyemberai Sarawak bela nempa penyulut udah ke nambah dua iti agi midul emas kelimpah empat pirak enggau tiga engkeraju ba hari ketiga para Sukma ke-21 Sarawak 2024 diatur. Siku ari sida, Faiden Dawan, meras nentuka midul emas dibai iya pulai ba kategori 50 meter gaya bebas lelaki S10. Sudah mansang tu laban nya hari ni tu kumpul orang selalu meri sukung mayuh lah ti maya bisi maya kitai nya bisi berasai nya lembau ka maya meri lansang untuk maju kan ti selagi ulih nya terus aja lah. Enti diberi peluang anu meri terima kasih ngagai sapa? Enti tu mula aku meri peluang ngagai yang aku kena pilih lah jadi wakil tu, jadi wakil Sarawak tu, aku meri terima kasih lah ngagai Sarawak aku yang milih aku jadi wakil lah untuk dan enda lupa ga agi sebilik selalu besampi ke pemujur aku bulih pingat tu setiap aku enggau orang dekat. Iya bejaku munyi nya maya dirandau media udah pengawa nyuaka midul ba Palan Akuatik Pandalela Renong Petra Jaya hari Tiga. Midul emas kedua datai ari Rusdianto Rusmadi ke menang ba kategori 200 meter rampaian individu lelaki SM7, SM8 lalu midul pirak diulih Galang Jabai ba kategori ke sebaka. Kelimpah ari nya, midul pirak mega diempu Rusdianto Rusmadi ba kategori 50 meter gaya bebas lelaki S8, Eng Jiak Tak 100 meter gaya kuak lentang lelaki S9 enggau Galang Jabai 50 meter gaya kuak kupu-kupu lelaki S6, S7. Tiga agi midul engkeraju diulih Muli Andriano ba kategori rampaian individu lelaki SM9, SM10, Fatah Abdullah 100 meter gaya bebas lelaki S4, S5 enggau Hasroy Abu Bakar 50 meter gaya kuak lentang lelaki S4, S5. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Debbie. Sebedau ngujung ke berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Dikena ngujung ke Buletin Iban ngalih hari tu, kitai meda pengerami bejadika begunan baru Gerempung Orang Bekebun Negeri Sarawak di Kota Samarahan hari Tiga tu tadi. Ukas, hashtag Saluran Informasi Rakyat.